Wo ist... Where is... Rechts oder links? Right or left? In der Nähe von... Close to... Danach... After... Davor... Before... Straße... Street... Kreuzung... Junction or intersection... Rechts abbiegen... Turn right... Links abbiegen... Turn left... Verkehrszeichen... Traffic signal... Nächstes Verkehrszeichen... Next traffic signal... Hier rechts... Right here... Da... Da... There... Ein weiterer Kilometer... One more kilometer... Ich muss gehen... I need to go to... Nach der Kirche rechts abbiegen... Nach der Kirche rechts abbiegen... Turn right after the street... Turn right after the street... Bei der dritten Straße rechts abbiegen... Bei der dritten Straße rechts abbiegen... Turn right at 3rd street... Turn right at 3rd street... Links abbiegen... Turn left Hier entlang? This way? Vor In front of Hinter Behind Neben Next to Stop Geradeaus fahren Go straight Away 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017